That's Hall. Hall yn trio troi heibio I Bright. Wel, dyfanwr cynorthwyol yn gweud bod hwnna ni mynd dros y llinell. White ar tafliad. Tarasenko I dynnu ddyn ôl, ond mae wedi bod i'r postyn. A Mesa heb yn rhoido. Wel, y symudiad o'r tafliad. A dylai fod wedi bod yn dafliad. Anlwc ar y dechrau yn taro'r postyn, ond Meheseb yn rhoi Bala ar y blaen. Be ymlaen tuag at Alex Bonthron. Bonthron mewn lle gael ar o'r gol. Bonthron i'r gydio. A mae'n arbediad gan Torrance. Bonthron yn neud yn dda I gael ergyd. A ddim yn herio Torrance. Mae'n gallu arbed yn hawdd. Llinell amddiffynol Llanelli dan bwysau. Nawr Higgins mewn tuag at Meheseb. Ac arbediad da gan Mike Lewis yn isel i'w chwith yn y gornel. I atel Meheseb cael ei ail y pnawn yma. Flic gan Bonthron yn un da. Tuag at Danny Williams. Bonthron yn derbyn yn ôl ac yn mynd am y gol. Torrance. Yn edrych fel bod e am gasglu'n hawdd. Rhyw llithriad bach lleia ffodus falle. Ta mond cic cornel yw I yn diwedd. Cic rydd tro hyn I Tristan Jenkins. Mae Cronin yn aros yn y cwrt bach. Torrance unwaith eto ddim yn argyhoeddi, mae'n llwyddo I gasglu'r bêl yn y diwedd. Bonthron oedd yr un wedi gyrru'r bêl tuag at gol. Llanelli'n dechrau creu cyfleoedd nawr. Dean o'r gornel. Cyfle arall I Dean groesi. Tarasenko'r peniad. Oedd I ar y llinell gan Sean Cronin. Mae dal fewn. Arbediad da gan Mike Lewis. A ryw ffordd mae Llanelli di llwyddo I atal Bala rhag cael ei ail. Gol Llanelli dan warchef yna. Gwaith da gan Cronin yn gynta. Oedd I ar y llinell ac yna Mike Lewis. A parhau yn gol I ddim yw I. Cyffyrddiad gan Bonthron. Arbediad gan Torrance. Mae'r ergyd yn herio Torrance. Heb gael llawer I wneud yn yr ail hanner. A dyna'r cyfle gorau Llanelli unioni ers yr egwyl. Burke, y capten yn mynd o bellter. Mi oedd yna wyriad. Cic cornel yw I. Yn at Cronin. Cael pen i'r bêl. Tristan Jenkins o draws gig y gol. Oedd Booth a Bonthron a Gibbings yna. Dim un yn llwyddo I wyrio I fewn.